«Шулдыр ӝыт» ансамбльлэсь кутскон сюрессэ тодон понна берытскыны кулэ 35 ар талэсь азьло. Нош шонерзэ вераса, 37 ар талэсь азьло. Чапак 1975-тӥ арын Удмурт Элькунысь культурая министерство но Удмурт кун филармонилэн кивалтэтэз нырысетӥ удмурт эстрадая ансамбль кылдытон сярысь ужпум ӝутӥзы. Со муген крезьгуръя училищеысь вокальной отделениын дышетскись ньыльзэ тужгес но быгатӥсь нылъёсты: Галина Платоноваез, Людмила Ельцоваез, Антонина Рябоваез, Ольга Алексееваез Ленинградысь эстрада искусствоя творческой мастерское дышетскыны келязы. Нош арня улыса Ленинградэ вуиз Анатолий Ушаков. Вылтусызъя егит но востэм, нош бордаз кыскись тылсиез аслэсьтыз азьло вордскем кадь. Тани со, «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн вуоно кивалтӥсез, кин вань быгатэмзэ сётыса, ансамблез азинтон, сое калыклы тодмо карон понна тыршоз. Ленинградысь творческой мастерскойын ужась дышетӥсьёслэн трос пӧлысь одӥгез малпанзы вал: ӧй пӧрмысалыз-а та коллективлэсь удмурт мюзик-холл. Со муген ансамбле нылкышно квартет но Анатолий Ушаков конферансье вӧзы ӧтизы кырӟасьёсты, эктӥсьёсты но крезьгуро инструментэн шудӥсьёсты. Озьы 1977-тӥ арын удмурт эстрадая ансамбльлэн нырысетӥ составез кылдӥз, но Анатолий Ушаков дэмламъя «Шулдыр ӝыт» нимын ужаны кутскиз. Артистъёс концертъёсын Россиялэн но асьме шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз вуылӥзы. Котькуд интыын учкисьёс соосты ӟырдыт кичабонъёсын пумиталлязы. 1980-тӥ аръёсты коллектив йыг-йыг вамышъёсын пумитаз. Со вакытэ бадӟым саклык висъяськиз артистъёслэсь быгатонлыкъёссэс выльэтонлы но азинтонлы. «Шулдыр ӝыт» ансамбль эшшо кык пол Ленинградысь творческой мастерскойын стажировка ортчиз. Озьы ке но, та аръёсы коллектив быдэсак сямен воштӥськиз, репертуар но выль сямен радъяськиз. Табере кырӟанъёс выль вакытлэн куронъёсызлы тупаны кутскизы. 80-тӥ аръёслэн пумазы элькунамы «Шулдыр ӝыт» сярысь тодӥсьтэмез ик ӧй вал ни. Тодӥзы вылӥ кивалтэтын но, пичи гуртын но. Нош дыр коллектив азе ялан выль куронъёс пуктылӥз. 90-тӥ аръёсы «Шулдыр ӝыт» нош ик выль тусбуен ужаны кутскиз. 1990-ысен 2000-тӥ арозь коллективлэн составез ялан вошъяськиз. Пӧртэм шуг-секытъёсты вормыса, Анатолий Ушаков коллективез азьлань валтӥз. Сое азинтон понна уй но, нунал но тыршиз, 10 адямиез воштымон. Оло, жадемез ик луэ улонысь сыӵе вазь но шедьтэк шорысь кошконэзлэн мугез. Со вал 2004-тӥ арын толсур толэзе. Соку ваньзы малпазы: та пумыз. Но люкиськыны вазь на вал. Дыремъям улсын артистъёс нош ик бурдъяськизы. Выльысь чузъяськиз «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн яратон кырӟанэз. Кырӟано кырӟанме, утчаса мон ветлӥ. дыр ӝытэ вуизы выль адямиос, кылдӥзы выль кырӟанъёс, выль проектъёс. Верало вал, Анатолий Алексеевич, пе, быгатэ бордаз таланто адямиосты огазеяны. Соин но дыр, 27 ар ӵоже та кивалтӥсьлэсь коллективзэ тодӥсьтэмез ӧй вал. Со сяна, шулдыр ӝыт быгатӥсь егит кырӟасьёсты будэтонъя зэмос школалы пӧрмиз. Та коллектив Очей Толяен кылдытэм «Фабрика звёзд» проектлы укшаны кутскиз. 35 ар ӵоже шулдыр ӝыт пыр потӥзы трос тодмо артистъёс: Вячеслав Дуркин, Михаил Ворончихин, Людмила Ельцова, Андрей Анкудинов, Альбина Сысоева, Мария Казберова, Иван Григорьевых, Наталья Матвеева, Вячеслав Цветной но трос мукетъёсыз. Одӥг адями гинэ 35 ар ӵоже ини «Шулдыр ӝыт» ансамбльлы вань лул-сюлэмзэ но быгатонзэ сётыса тырше. Со Галина Платонова, Россиысь сӥё-дано артистка, Анатолий Ушаковлэн кузпалыз. 2012-тӥ арын ансамбль 35 ар тырмонзэ пусъе. «Шулдыр ӝыт» улэ. Туннэ со огазея тодмо артистъёсты но творчествоязы нырысь вамыш лэсьтӥсь егит кырӟасьёсты. Ансамбль тырше выль концерт программаос но тунсыко проектъёс дасян бордын. «Шулдыр ӝыт» улэ бере, озьыен, Анатолий Ушаков адӟе но вылӥысен юрттэ. Асьме сюлэмъёсамы со пыраклы кылёз, капчи но задор мылкыдо, котькытчы вуыны тыршись, удмурт калыкез но яратоно ансамблез сярысь сюлмаськись адямиен. Адямиен, кин котьку шуэ вал: «Мон понна тон котькинлэсь дуно, шулдыр ӝыт». Ӟечбуресь, гажано нуныкоссы, зарни кымыкъёсы, сӥё-дано удмурт калыкез шулдыр ӝытэн, шулдыр мылкыдын, шулдыр кырӟанэн тӥледыз. Эх, мед луоз шулдыр асьме ӝыт. Эх, мед луоз шулдыр асьме ӝыт. Эх.